Çay buz gibi oldu. Saz çalmak güzel ya. Dağ evine kamp yapmaya gidiyoruz.
Yok abi. Patika yollardan geldik. Tekrar gidip su aldık. Su da bizi yordu.
taşı kaldırıp onu aşağı indir.
Yavaş yavaş serin şeyleri. Metleri falan serin. Merhaba kardeşim. Günaydın, hayırlı sabahlar. Senin sandalye nerede abi? Buyur kardeşim, afiyet olsun. Allah razı olsun abi, sana afiyet olsun.
Kamp bitti. Eve dönüş başladı. Ormanın içinden köye döneceğiz. Osman abi. Heh. Önceden. Bu fıstık mı değil mi abi? Hangisi? Bu yaban armut var ya. Sonbaharda yetişiyor.